Ал эндеше баршалықтарыңызды сәлем, сіздермен бірге мен Эндерсон, және сар, бүгін біз сіздермен бірге бір сондықта выживать етіп ойнайтын боламыз. В общем, достар, я бұл біздерде осындай өте-өте мықты челлендж, и жәйзе қазір мен, достар, сіздерге қалай мен сондықты выживать ететін көрсетін боламын. В общем, я... Қалай сіздер сұрайтын боларсыздар, ямай бір сундук, қалай мен адам өзі өтеден деп, бірақтан жоқ, достар, мына сундуктың ішінде біздерде, достар, өте түрлі-түрлі заттар бар, и және де осы арқылы біздерге тірі қалсын деп тұр. В общем, окей, бір сундук дейді, және де давай кеттік ал, достар, осы заттарды алып алайық. Давай, так, неше зат мына жақтарда, ямай, мен бұны айтып бір қаншама заттар бар екен, так, ағаш бар екен, хотя бір сол қызық, а, я, мәңгір тақта дейтін бар екен, бұл біздерде ағаш қой, егер қателеспесем, и сол арқылы біздерге қазір енді что, верстак жасауға болады. В общем, достар, люпелеріңіз басып көрдіңіздер, арнамыз тіркелген кездер, көп-көп рахмет. Ал давай кеттік біз өзіміздің выживаниемызға көшейік. Так, менде мына топор бар, айтпақшы, темір балта, йома, кейде шошып кетесің, это йом нью вотер деп. Давай кеттік бірінші топырақпен жан-жақтарды. Жан-жақты салып бастайық. Так. Так. Все, болды, салдым. Аха, секретін үйстіп, короче, жайлап-жайлап қоршап бастайық. Бір-бірімізді жайлап, короче, достар, біз өзімізге кеңейттік жерімізді. Енді бір блокты жүре бермейміз тек. И что бізде блоктар бар. Ладно, давай кеттік ал. Так, жан-жақтарымызды үйсіз сала бастайық. И және, достар, все. Так, бұл нормально пока что, достар. Бұл кубик біздерде пока окей. Ендігі, достар, қазір біз енді так, на біреуіні. Так, на алып көту керек негізі по идее бар ғой, бірақ та жоқ достар, бүйтіп сындырмай ақ қояйын, өйткені қазір егер мен сындырып тастасам мынау жерге түсіп кетуі мүмкін. Так, мынадан верстак жасауға болады, я айтпақшы, я бұл ағаштан жасауға болады екен. Так, эй, мә ағасқа, о бәсе, ебай, бір ойлап қалды, че за текстурасы кетіп қалды мынаның. Так, менде заттар бар екен ғой, такта маған тек енді кирка керек. И по идее, в принципе, болды призмының кірпіші. Вообще, мен не істей аламын, қазір көрейікші, достар. Мысалы, мен қазір есік жасауыма болады. Мәңгір есігін, мәңгір есігін жасауға болады. И сонымен қатар, так, тағы да не бар екен мына жақтарда, бізде соны көре жатайық. Бізде мына жақтарда пурпуровый бағана бар, тағы да саз бар. Білмеймін, осы песоктар арқылы тағы не істеуге болатынын мен білмеймін, достар. Но ешті, кстати, айтпақшы, мен мынаны өзім қолыма салып алайын. Яғни бұл арқылы, достар, біз тотем бесме, өлімсіздік тотем арқылы біз тірі қалуымызға болады. Енді бізде мен айтпақшы, енді бос қыш дейтін бар. Давай сол арқылы бір көйті кішкентай үй салып тастайыншы. Айтпақшы, я маған сол өзіме қыз керім қызық болып тұр. Давай лучше үй салып тастайық қазір осы арқылы, өйткені бұл блок әдемірек. Лучше соны бір үйге жұмсаған абзал сияқты деп ойлаймын. Давай кеттік осындай сияқты кішкентай үй салып тастайық хотя бы, достар. Так, бүйтейік бірінші, да проект бізде осындай болсын. Тек басты құлап қалма. Жоқ, бізде бұл бедварс емес, достар. Бедварс сияқты енді құламайсың мына жақтарда. Сосын кезде ол бедварс тау ема, ем, пинг кейде жаман болып кетті, сосын атта сен сала алмай қаласың, и болды, бап, өліп қалдың, болды. Байдей, секіріп кеттің. Все, кеттік. Аха, пока мен мына жақта проект салып тастадым, уже былай қарап отырсам, уже үй салып тастадық, прикин, достар, сразу бірінші серияда база жоқ деймін ғой. Так, призмарин кірпіші арқылы, достар, бізге не істеуімізге болады екен? Айтпақшы, сосын бізде тағы да бір сундуктың бір түрі бар, ол біздерде шалкер жәшігі. Жақсы, ал көпіршік маржан блогы. Так, мынада мен не істеуім болады, айтпақшы, иә. Так, аха, қой жоқ, ол керек емес. Призмарин арқылы бүйтуге болады екен. Вообще бір призмаринді қойсам не болады екен, мен айтпақшы. Так, бір призмарин арқылы дым істей алмайсың. Көпіршік маржан блогы. Вообще, надо действить, вообще, блин, ну чисто просто декоративный блок торсят, қателеспесем, слушайте, давай лучше, мына біздерде бір бөлек комнат болсын, мына бізде екінші комнат болсын, сол бөлек комнатқа давай осындай призмариннан не жасайық. Походу, мына бірақ өшіп қалатын сияқты, мынаны, иә, мына серый болып кетеді, ладно, туалетке барады, сол туалет болсын, жақсы. Осы жерге қаптап қояйық, тек болды, сол жарайды. Так, ал пурпуровый жаққа осын саламыз енді. Пурпур бандана дейтін, пуртур бағана деген, ой бәсе, пурпур бандана деп қой. Бұл біздерде, достар, эндерняк жер, яғни эндерняктардың жерлері ғой, короче. И короче, так, мына жаққа призмаринмен саламын деген, вообще соны түсінбей тұрмын негізі, по идее. Давай кеттік, жақсы, мына жақтарды салып тастайық. До конца барлық не блок бар, соның бәрін сала берейік. Өйткені енді үйсті іздей бермейсің, енді мына саз походу қойсаң. Сазда бар, сазды тұра береді, да? Тұра береді да, походу. Мен ойлаймын ол тұрмайтын болар деп. Сынып қалма, тек ия, мен түсіп қалмаймын осындай жерге. Сол айтам, выживаниемізді бәрін құртылып кетер, иә. Все, болды, пол салынды. Енді бізде үш разын пол болады. Енді өйткені түсінетін боларсыздар, иә, достар, бізде енді зат өте көп емес, иә. Ендігі мына жақта бізде су бар, айтпақшы, сөйтіп выживание жасап тастауымыз болады. Енді мына жақта бізде чисто андай проект дайын тұр. Ал ендігі давай кеттік мына саз арқылы. Қазір біз, достар, сіз өзімізге мына жақта жер толтырамыз ғой, не істейміз? Мына саз арқылы мен глина жасай аламын, айтпақшы, да? Жасай алмаймын ба не? На, ал дейді.
Тоже осындай раз нәрселер істей алмаймын. Короче, бұл арқылы саз арқылы сен дыбыстай алмайсың жалпы негізінше. Сол үшін де енді солай. Так, енді мынада су бар айтпақшы. Су арқылы не істейміз? Иә, егін жасауымызға болады айтпақшы. Бірақ егінге зат бар ма вообще өзі? Шөп те жоқ, қасқырдың жоқ, құрып жатыр бәрі. Жақсы. Түсінікті. Так, по идее, хотя достар бетті күйіп жатыр жалпышы, мынаның блогын күшті жаңартқан қаласақ, в общем, достар, біз просто бетеміз. Бір жерге су құйып қоямыз, яғни осы жерге алмаяқы просто типа андай блок қой. Так, мен, наверное, осылай салып қоятын шығармын, и су салып қоямын аяққа. Все, болды, негізі по идее уже суырылу керек, барлығы жақсы болу керек енді. Қойшы. На, дейді қысқасы. Ладно, сындырып тұрсын ана. Е, мынау прикинь, сынбайды уже. Базар, жоқ достар. Окей, ладно. Еште етпес, давай сыртын номер қоршап тастайық. Бірінші ванны болсын осындай. Ванны болады мына менде. Иә, достар. Қызықты қызық деп жасап жатырмық негізі. Так, есте салайық. Болды. Болды, ой, есте жарым, өйткені енді блок көп жоқ, енді достар барынша амалдаймыз естіп. Так, ендігі бізге қазір керегі бұл шалкер. Шалкерді осы жаққа салып қояйық, керек емес заттарын бәрін мына жаққа қоямыз. Все, болды. Так, мына жаққа білмеймін, может быть, бір мобты салып қоятын шығармын. Енді бостан бос жатсан жоқпыз қой мынанда. Так, заттарымды салып қояйық. Но не? Окей. Понятно. Қызық зат екен, негізі не қылса. Походу өсіруге болатын сияқты, қырмызы бар тамырды. Бірдеме айтып, жеу, вообще жеу ма? Жеуге болады ма? А, мен дедім. Хотя айтпақшы голд жоқ екен ғой. Айтпақшы бізде оңайды. А, оңайды тұр, я, нормально. Так, ендігі достар, қазір біздерге күн жарығы. Осы зат қайрек осы нәрселер болған ше? Осы мен қолдамай полевом наумен ше? Полевом жарық маған пока керек емес әзірге. Ладно, окей. Бірақ хотя да түнде береді зарядын. Зарядын түнде береді, но, короче, детектор алады, түнде свет береді. Бірақ бізде, айтпақшы, жоса бақажығы бар ғой. Сол арқылы да көтеріп тастады светті. Үйсіп те. Көрдің ба? Осы да жақсы, нормальный свет, но да негізі пайда. Да, жан-жаққа үйсіп салып сала қойыңызшы. Өйткені бір болса әдемілік керек қой, достар, я шынымен де, өйткені все-таки енді солай түсінген боларсыздар енді. Так, бітеміз, бітеміз, бітеміз. Все, болды, пайда, достар, жайлап үйіміз шығып жатыр. Әдемі шығып жатыр, я негізі. Енді былай-былай мини дом енді былай қарасаң да үйде емес, но типа не ғой, таза тұрған бір спаун ба, бірдеме ғой. В общем, осы жақты вырывать етесің, бірдеме саласың, в общем, көресің, иә. Так, енді достар, мен түсінбей тұрғаным, бұл арқылы не істеуге болады екен. Мынаны сандығы бар, енді мына жаққа қойып қояйық. Надеюсь, сын қоймайтын бар сонда сен, сынба. Мына жаққа еще кораллар жасап қоя алады, кораллы соларды. Радио декорация ше. Салынбайды да. Эх, кісірден салынбайды екен. Дұрыс салынбайды, тиісті жерге салынады ғой анау. Так, не бар тағы да салатын. Так, ладно, күнтізбе светтер салып қояйық, яғни осы жақтарға свет салатын ба мен. Давай кеттік, свет жинайды үйшті, светін үйшті шығарады мына жақтан. Все, болды. И болды. Все. Шықты. Ендігі, кстати, айтпақшы, портал N. Портал N-ді. Давай, достар, полностью осы жақтан бәрін қоршап тастаймыз ба? Не ойлап, сөйтіп ойлап тұрмын негізі ше. Так, мына жақта енді чисто енді бір заклинаниесі бар жерлер болсын. Еште екінші ес күтсеңіздер жазып жіберіңіздер, достар. Бірақ көремсін, екінші ес шыға ма, анадан шықпай ма, өйткені барынша енді не андай не ғой бұл. Қалай атады мынаның? Бір серияға баратын выживай сияқты. Енді барынша енді тырысамыз енді выживать етуге. Ал оған шейін бите салайық енді. Так, бір несі дайын тұр негізі ше. Мынаның бірақ білмеймін ол. Тағы да басқа не істеймін. Просто радио украшение, просто бите салуға болады. Так, онда достар, біз битеміз. Давай кеттік ал. Өзімізге топор жасап бастайық. Топор деппін ғой. Қайлар жасайық. И сосын уже жайлап. Так, тас добывать етеміз, а немене не істейміз, я. О, қасқа, дым жоқ қой мына жақтарда, қасқа құрып жатыр ғой мына жақ. Ну, по идее, осы достар жалпы. Үй жасап тастадық десек те болады, осындай мини үй ғой бұл. Білмейсіздер, қалай оценка бересіздер ма, жазып жіберіңіздер. Үйшті керек емес заттар мына жаққа салып қояйын. Айтпақшы әйменде гранит бар екен ғой, гранит тақтасы. Блин, соны ұмытып кетіппін ғой мен негізі. Солды жақсы не болады ше. Украшение. Так, қай жаққа қойсақ болады. А, давай лучше біз осы жақты қоршап тастайықшы айтпақшы, иә. Гранитпен. Бұл чисто андай полевой зона болады осы жақ. Стандай, материал, кирка, шахта дейтін ба не де, в общем, бірақ шахта дейтін де енді бізде мына блок жоқ енді ішіне ештеңе жоқ енді. Хотя егер обновление жасамаса по идее ше, мына сандық обновление жасап тастауы да мүмкін жалпы ше, бірақ та көреміз енді қалай болатыны. Обновление жасаса жақсы ғой енді, өйткені димаш мына жақта тұрып
балық қой. Все. Да я, мына жарық береді екен. Я, бәсе білген мына жарық беретіні. Мынада жарық беру керек, пайда. Өйткені күнді уже сорвалды уже жалпы жақсы. Ну, типа, андай ғой, сіздерде бар шығар мүмкін үйлеріңізде. Тоқсыз жасайтын светтер ше. Андай күннің күшін алады, сол арқылы ойшы өзіне не жинайды. Кшинит узне. То архот, тинде, короче, свет шарат на он. Брахно, что-то походу, для самой тронатяхты. Жаля-жаля, все дженетик болды. Верма? Болды. Ал, жақсы жаредел, пока я зерге, но вот он, да, бизнес светом из. Вообще, да, зерге жок. Короче, солай. Блай, рад сэнг за достер. Адем тогда. Я шу, как спаун тех топ тормоем, да. Адем, больше. Ман, лап трудус. Зерге, лайк, комментарий, раз, какой-то зерг. Так. Это мне какой-нибудь дизайн жасан надам, я не узмы. Дизайнер. Именно Майнкрафтинг еще делает, блай весь этот дизайн. Уйти, блай дизайн, это меня шахпет трус. Про, сейчас аккуратно, я не из-за шахп. О, шахпет, кен. Так, но сундук дал псогер сейчас мне еще. Давай, ааа, жоп, мне сундук, ай, сундук, май, киттон гой. Остай, надо, па. Так, жахса, на это есть что-то стар, бить чурикш, выйти на как вдруг клак полса, и что тоже бы жахса не ватно, это украшение. Я, мне чисто украшение, смотри, мне не стивит, а вас камень да видим, моб тоже, я ищу камень, мне давно, мне хорошо обсайт надо. Паска не варли с ней надо, паска с ней, или бы Эртун сейн, или обновление с ней, оно бель мимо доста, короче, не стивит, но вроде бы... Я хотел спасти, но сон богу рек не их забыл, иди. Рак, сон клад, слушайте, короче, солай, вообще, обновление ищи, бумай цех тебе вообще, слушайте, я до сидим, сидим, мне, курнир 2, осындай зат, короче, я осындай жер, поле десекте болады, короче, барыншын осындай украшениелер сақ пойын жан-жаққа жерден. Так, нау, урон берем екен осы, айтпақшы, білмейм ол. Не беретін білмейм ол. Так, заттар сақ пойын, қошақтарға, және де... Так, но не? Жылтыр-жылтыр дауыс несі, давай үстіп, қошақ пойын хотя бы. Истіп ба, мұна яқтың кіретін дейді. Так. И истіп, тоже, но енді болен дейм. Классик, ко. Так. Ага. Все, болды. Нормально, да, негізі? Нормально, деволим, достар. Сызрия лайка, видер, раскадык зрия, бедне. Дизайном, блай-блай, воля, ватр, блай, халай-халай, стиг, ватк, что это аниметов. Ну, в общем, сны, что енді спаунер шықты. Зерек лайкамдар раз көтігіздер, давай кеттің алма жиу олай, қайс, кстати, айтпақшымдан жиу олад ма? Қайс, жиым ба? Қырмызы тамыр, бро, жимейдікенс, жимейсіз сем даны. Сен тек алма жейсі, так, айтпақшы менде саңғыраулық бар кем ғой, я? Ну, не істейді? Ааа, на саңғыраулық өсет кем айтпақшы, я? Бір прикол достар, но саңғыраулық өсет қазы жалпы. Но өскендіңе, көрші, нәйін ағаш болып шығады. В общем, ағаш шаны бізге проблем көрмеу ғады, өйткені мына ағаш арқылы бізге не жасау ғады. Жалпы бәрі продумды да негізі, я шыным действительно барлық продумды негізі, майнкрафтер топы майнкрафтер болсам, байде мұнай ақтада выживатып соғат негізі. Жалпы сол. Пока енді алтын алма бар, алтын алма жеу олайық ендігі, негіз байдес бана, бірінші серияда сізден сізден абзаларық кет негізі байден өсіріп ше. Орай енді өкінішке орай енді ондай жоқ қой енді. Так, енді нәті солды бісе алмайым. Но былай. Мына нарық не істей ғады, но чисто свет сияқты походу дымсемейді, но. Так, но сынукта не бар? Қайс? Садықты қайық. Ай-ай-ай, понятно. Енді көрініп тұр ғой. Так, енді су керек енді. Суды енді қайық қоямын мен. Мен сол түсінбей тұрмын ше. Бір озеро жасау керек сияқты па? Озеро ма, бір нәрсе ше. Бір теңге жасау керек енді. Қайсы бітейікші онда. Мынаның орнына озеро жасаймын мен қазір. Ааа. Ту тупой. Қайық сақ қойын. Кетік бітейік онда. Так. Бітейік. Мынаны алып тастайын. Так, но шалкер уайт, потому что дым сел метал. Так. Ну, типа, без зерде до сторон делся. Бассейн мосса. Бассейн не мисс, озеро всех тут все протинки осы же. Я один был протестом. А но шалкер, да, мен бол жерге оқып қоям. Бол, один мэр в жерге. И бол, да, бол, бізде осындай болып шықты. Так, ендігі достар мен нан орна, нан алып сенші оданша. Нан полностью енді бит салқып қойшы емін аяққа. Сас салқып қойым просто болды шы. И мына яққа... Мынаны оқып қоям. Ооо, все болды. Енді әдемі. Так, ладно. Жоқ, мынаны қойып қойық өстіп. Все. Бір жарықтық шықты. Ошаққа да сол жарықтықтар салқып қойық. Өстіп.
Виттес ақ көйек болды. Бұл енді әдемі. Все қараңыздар. Күшті де? Маған ап тұр негізі жа. Сіздерге лайк, өмдер жас көтіңіздер. Ладно, на пока өскенге шейін. Короче, өсетті. Өстін аласында өші ағаш жасауын қатынады бұроде қателеспесем. И, короче, достар, өте андай жақсы де. Жақсы мүмкіндік осындай. Но қырмызы саңырау құлақтары еге берсең де көп ағаш алып болмады өзіңе по идее в принципе егер қателеспесем. Но в общем жақсы достар, бұл біздерде осындай сияқты база шықты. Егер сіздерге ұнаса онда әрине лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Егер сіздер әлі тіркелулі болмасаңыздар, көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға. Ал ендігі сіздермен болайын, мен Эндерсон, сау болыңыздар, пау.